Musidɓe, assalamu alaikum. Mi salmini on e teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuɗo. Alhamdulillah, ça fait plaisir de retrouver la maman. Je l'avais rencontrée hier, voilà, haray ko kikkacuy ɗo hanki exactement. Ɓe naɓuno yeygol hanki maamu. Alhamdulillah, min ari Kumi Baya, anno de Baya. Baya, exact. Baya, donc, Baya. Baya. Hara min ari min yiiti ɓe jam moƴƴere e barki Allah e partenaire ɓe buy nodduɓe men. Holli men nokkuure ko ɓe woni ɗon, han debbo goo walliti men bimbi ɗo no min hendori numéro kawtal jo maɓɓe. Hara fii raɓɓiningol piiji ɗin, musidɓe, Assistance humanitaire d'urgence, c'est une organisation humanitaire basée en Guinée, précisément à Mamou, qui assiste toutes les personnes vulnérables sans exception. Hara nous travaillons pour tous les Guinéens. Comme vous le constatez, nous sommes financés par les personnes de bonne volonté. Hara meɗen tan ini ñande goto ko institution walliti men ma ɗum laamu ngu. Haray hannde fii raɓɓiningol piiji ɗin, e ko kotiraawo meɗen wonɗo Ghana, o inni Mariam, je préfère de garder le nom, fii yo mi waaw continuegol tambagol mojobere men nden, woto on haalu innde am nde, min y a pas de souci. Donc hara e nene, ko teddugal e mooɗon. Ko piiji ɗin fof ko Allah. Mo innuno lan hanki mi yiida e mooɗon haa hannde mi ara Kumi, min nene no wonaa goonga. Kono ɓay piiji ɗin fof goɗɗo anndaa ko wirni, voilà un peu l'importance, tawata hannde min ari ka mooɗon ɗo pour la première fois mi hewti Kumi, nokkuure ko wiyetee ɗon Baya. Haray ko kotiraawo amen wonɗo Ghana, woni ko neldi men buuɗi. O inni men Mariam, mi hiiɗa fotti hanki e neniraaɓe meɗen tambidaaɓe mbuuɗi. Min ko non woniri. Haray batte ɗum ɗon fow, kanko kotiraawo meɗen mon, wonno ko o neldi men 1 500 000. Woni men e nder on 1 500 000, emen soodan on saaku sukkar, saaku maaro, basalle, kañum e nebban. O yeggiti nobba kon. Adde nobba kon. Amin. Amin. Haray ɗum ɗo, ko onon woni ko okka. Acce hakke ɗon biro. Ya. Haray ko onon woni ko okka ɗum ɗo. On tini? Ɗum ɗo wonaa yo yaltu sa, on okkitiron ma fof de. Miɗen anndi noon nayi ɓen ka men ga, ko ɓe heƴƴooɓe sendude e julɓe Allah ɓen. Haray wonaa ella bere ko anni ɗo wo, en tout cas ko onon woni ko addana addi ɗum ɗon. Haray ko ndobbo kon ni nene. Ko ndobbo kon ni nani. Haray ko teddugal e mooɗon. Bien. Haray ko ɗo hoɗɗon ne. Voilà, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, hein, Nene quitte cette maison pour venir, en tout cas, alhamdulillah, pour venir au marché. Et Dieu a fait que nous l'avons rencontrée. Inch'Allah, on va venir spécial pour dire bonjour à la maman, à nouveau. Mais pour aujourd'hui, voilà la nourriture de Nene. Et en même temps, kadi ko Namaste men déplacé, addani men ɗiɗo ñaameteeji, parce que ga no woɗɗi, no woɗɗiti saare nden. Donc, moto gooto watan addugol ɗo, il fallait que min ƴetta Namaste addana men. Menen men ƴetti motoji men jokki Namaste o men ari, fii yiidugol hara e neniraaɓe meɗen ɓen. Merci pour la confiance, merci pour l'attention, merci à toutes ces bonnes personnes qui nous soutiennent de près ou de loin. Nene haray ko ɗum marɗon ko holno? Ko albarka, ko yo ɓeydan men ko wi'a. Cuuɗi ɗi, e tarawooje ɗe, e jaami'uuji ɗi, fof ko yo wallu men. Ko min wallu. Awa nene. Ɓeyda cuuɗi ɗi. Awa. Cuuɗi alaa ka meɗen ga ne? No ga fof cuuɗi ga ne. No fereeje ɗe ko. Ga on ɗo waalude? Ka cuuɗi ga no dala saaguuji. Ɗum a gayno ko ga mi wala. Eyyo. Jooni ko yo ɓeydan men cuuɗi ɗi, e jaami'uuji ɗe, tarawooje ɗe. Eyyo. Ko ɗum men faala. Ko ɗum faala ɗon. Merci beaucoup à notre maman. Comme vous la constatez, Dieu a fait qu'aujourd'hui, je suis arrivée à Koumi Baya. Merci pour l'attention. Je vous dis que c'est vraiment piiji ɗi fof ko Allah, hein. Si aujourd'hui nous sommes là, c'est grâce à Allah. Nous attirons l'attention de tout le monde. Encore une fois de plus, j'invite les partenaires de confiance de faire face à cette maman. C'est Dieu qui a fait que nous l'avons rencontrée pour la première fois hier à Varia. Et aujourd'hui, nous sommes à Koumi. Qui sait demain, si c'est pas pour devenir aussi construire une maison pour elle. Rien n'est exclu, hein. En tout cas, c'est juste des pensées que j'avance. Je dis bien, hier, Dieu a fait que je l'ai rencontrée à Mamoun, à Varia. Aujourd'hui, je suis arrivée dans son village, à Koumi Baïa. Si peut-être demain, quelqu'un va voir l'émission pour dire, Maria, moi je prends en charge une maison pour notre maman. Il n'y a pas de souci. En tout cas, nous comptons sur Allah, nous comptons sur la volonté de bon Dieu aussi, surtout sur les bonnes volontés de nous aider pour réaliser le rêve de notre maman chérie. Certes, on ne peut pas faire les routes pour eux, mais on peut penser à elles pour leur donner, même si c'est un forage, on donne à tout le village. Pourquoi pas aussi une maison pour elle? Elle le mérite vraiment. Je veux pas rentrer profondément pour voir la maison, mais néanmoins, je vous laisse visiter, hein, c'est l'alentour de sa maison là. Nene, hiɗo mari guutuner ga? Guutuner ton, dartine ton. Alhamdulillah. Nene, Dieu merci. Albarka nan nene. Haray jooni, min aroya na. Si Allah muuyi nani. Haray albarka mon nan. Albarka mon buy. Allah waɗi to aljanna. Allah ko amin. Allah moƴƴina en. Allah ko amin. Allah dandu en barka men. Allah ko amin. Wona en ɗo goɗɗo fof waɗa barka. Allah ko amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Allah ko amin. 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 Allah ko amin. Barka nandira. E laccude en hamɓa e juuta wona faɓɓe waɗa barke e maɓɓe. Mesdames, Messieurs, merci pour l'attention que vous nous accordez à tout moment. C'est votre Mariam Touré, la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Ne partez pas loin. Visionnez juste la vidéo, partagez-la, likez-la. Donnons-nous la chance de voir certains partenaires à nouveau. Prenez bien soin de vous. Au revoir.